Вӑрнарти больницӑра ача-пӑча уйрӑмне хупаҫҫӗ. Поселокра ҫакӑн пек сас-хура тухнӑ. Ҫынсем тӗрлӗ инстанцие ҫӑхав ҫырма пуҫланӑ. Тепӗр ҫул Вӑрнар ачисем ӑҫта сипленеҫҫӗ? Уйрӑма чӑнах та хупаҫҫӗ-и? Ыйтӑва Патшалӑх Канашӗн спикерӗ Юрий Попов татса пама тӑрӑшрӗ. Унпа пӗрле Вӑрнарти больницӑра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерствин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ача-пӑча уйрӑмӗнче сахалтан та 30 вырӑн пулмалла. Вӑрнарти стационарта пӗр харӑс вунӑ пепке сипленме пултарать. Республикӑри министерство шучӗпе уйрӑма хупмалла. Ҫӗнӗ ҫултан ача-пӑча уйрӑмӗ аслисен терапи уйрӑмӗпе пӗрлешмелле. Больница ертӳҫисем улшӑну хут ҫинче ҫеҫ пулать теҫҫӗ. Ҫурт та, палатӑсем те, тухтӑрсем те ҫавсемех юлаҫҫӗ. Районта пурӑнакансем вара хут ҫинче кӑтартнине мар, вырӑнти лару-тӑрӑва мала хума сӗнеҫҫӗ. Кӑҫал кунта ача ҫуратмалли ҫурта хупнӑ. Халӗ ҫӗн кайӑк патне кӳршӗ района Ҫӗмӗрлене ҫӳреме тивет. Ку меллӗ мар. Ҫынсем ача-пӑча уйрӑмне хут ҫинче пӗтерсен майӗпен койкӑсен шутне те чакарасран шикленеҫҫӗ. Вӑрнар районӗ вӑл пысӑк район. Пысӑк районта 40 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Унта ята вунӑ пине яхӑн ача ӳсет. 18 ҫула тултарманнисем. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек больница вӑл кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн хулара темле лайӑх пулсассӑн та унта ҫӳремешкӗн лайӑх лечить тусассӑн та ҫӳреме унта аякра инҫе. Мӗншӗн тесен пӗчӗк ача патне ашшӗ-амӑшӗ ҫӳремелле. Вот ҫавна пӑхса та ҫак больницӑна пирӗн нихҫан та хупмалла мар. Наоборот, лайӑхлатса нумайтарах оборудование илсе парса, нумайтарах ҫавӑн пек лайӑх врачсем ҫакӑнта ӗҫлемелли услови туса парас пулать. Ашшӗ-амӑшӗ кунта паракан пулӑшупа та кӑмӑллах мар. Елена Фадеева нумай ача амӑшӗ, ялта пурӑнать. Ун ачисем ку е вӑл сиплев курсне стационара выртсан ҫеҫ тухаяҫҫӗ. Ялтан ҫӳреме те меллӗ мар, ачасемпе черетре ларма та май ҫук. Анчах уйрӑм пӗрмай тулли пулнӑран физиопроцедурӑшӑн стационара вырттармаҫҫӗ. Районти депутатсем те цифрӑсемпе хутсем хыҫҫӑн каймалла мар теҫҫӗ. Больницӑн тӗп тухтӑрӗ ҫеҫ ҫав-ҫавах хӑйӗнни ҫинче тӑрать. Паянхи кун ҫак детский отделени ятне ҫакӑнтан илме кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен вӑл пулнӑ, пултӑр, малалла та пултӑр. А миҫе койка унта пулмалла, может, ачасем сахал пулсан койкисене пӑртак чакармалла. Но хӑй отделени пулса унта ӗҫлекен именно пӗчӗк ача тухтӑрӗ унта пулмалла е ӗҫлемелле. Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов Сывлӑх сыхлав министерствин норми сӗнӳ шайӗнче ҫеҫ терӗ. Ӑна шухӑшласа пӑхмасӑр пурнӑҫа кӗртмелле маррине палӑртрӗ. Сӑмах май, Псков облаҫӗнче ача-пӑча уйрӑмӗсене хупнӑ хыҫҫӑн халӗ ҫӗнӗрен йӗркелеҫҫӗ. Юрий Попов мӗнпур информацие республика Пуҫлӑхӗ патне ҫитерме шантарчӗ. Тӑкаклӑ пулсан та уйрӑма сыхласа хӑвармаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Панова, Евгений Анисимов.